بسم الله الرحمن الرحيم. Мергьяматлу, регьимлу Аллагьдин тӀварцелди башламишзава. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. Къияматдин юкъуз цав пад-пад хьайила, цава авай гъетер чкӀайла, гьуьлер вири сад-садак акахьурла, сурук галай инсанар къарагъар хъувурла, Аллагьдин вилик гьашр майдандал вири санал кӀватӀурла, чир жеда инсандиз вичи вуч амал авунватӀа, вуч авунвачтӀа. Бахтлу хьана муъминар, чин чӀулав ва бахтсуз хьана кафирар. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Эй инсан, вун куь алдатмишнава ви пара жумарт Раббидиз тӀаат тийиз? А вун там дуьз гуьзел халкьнавай, кӀан хьайитӀа ваз маса суретни гудай тир, амма ваз гуьзел сурет ганва. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Ви гуьзел бедендин Халикь Аллагь тирди чиз-чиз, аксина, таб яз кьазва къияматдин, гьисабдин югъ. Гьакъикъатда куь къуьнерал вири амалар кхьизвай играми малаикар ала, абуруз чизва куьне вуч амал ийизватӀа. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. Гьакъикъатда муъминар няметрин къене ава. Дуьньяда хушбахтвиле, рикӀ шад яз, ахиратдани женнетда. Ва кафирар дуьньяда рикӀ шад тушиз, ахиратдани жегьеннемдин азабда даим яз, гьана акъат тийиз. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Ваз гьинай чида къияматдин, гьисабдин югъ вуч ятӀа? Ахпа ваз гьинай чида къияматдин, гьисабдин югъ вуч ятӀа? А юкъуз са мукьвадавайни, садавайни садаз куьмек жезвай туш, ви иман ва хъсан амалрилай гъейри. А юкъуз гьар са гьахъ-гьисаб ийизвайди анжах Аллагь я.